Цхьаболчу нахана АллахӀах кхерар кӀезиг хӀума хета. Ойла ехьа АллахӀан дуьхьа. Хьан долу хӀума хьуна делла Цо, хьо массо а вочух ларвина. ТӀаккха лакхара ойланах дац ахь Цунна баркалла алар. АллахӀ воцуш кхечо хьуна цхьаъ елча, хьан ларам бича, хьо цхьанах кӀелхьарваьккхича, адамаллех дац ахь цуьнан ларам бар. ТӀаккха муха хила беза техьа иза, хьо кхолла а кхоьллина, хьан мел долу хӀума хьуна дала а делла, массо а вочух хьо ларвина волчуьнца? Цундела лакхара ойла хилар ду хьо АллахӀан муьтӀахь хилар. АллахӀан муьтӀахь хилар чӀогӀа атта ма ду. Цо дина омраш кхочушдичхьана, дихкинчух гена а ваьлчхьана. Нагахь ахь иза дахь, АллахӀа ши хӀума лур ду хьуна. Хьалхарниг дуьненан гӀуллакх атта дийр ду. ШолгӀаниг эхарт даккха атта дийр ду. КхоалгӀаниг тӀе олу ас, адамах я жинах долу шайтӀан хьуна цхьа зе дан лаахь, АллахӀа юхатухур ду иза. Шен эвлаяашца мостагӀалла лелочунна АллахӀа тӀом ма кхайкхийна.